So, yana mga igsoon, maghahatag kita han aton nalikom nga kwarta para kan Ate Pat. Adi po, o, diri damo. Glendale Paradise Channel. Okay, maupay nga aga mga igsoon, ano. So, medyo malain it panahon ngan nakigdurungan pa liwat na malain liwat it ana ginaabat, kay aside na may-ada kita baga trangkasuhay, adi maulol it taludtod, di ko maaram kon kanan-ano ini, may ini pagminotor or pagliningkod or pagtinukdaw. So, yana adi na kita ha may BRMC it gawas. So, makadto na kita sulod para paghatag han ayuda nga kwarta ngadto kanda Ate Patty ngan kan Juan Bolito. Tara, let's go! Okay, maupay nga aga mga igsoon, ano. So, apisar han kamaraot an panahon ngan may-ada kita nga ginaabat nga malain, tataludtod, ambot kon ano ini. Baga hin ginbabalwag it taludtod, ano. So, salamat sa Diyos, adi na kita yana ha ABRMC. Ano man, kumusta man Ate Patty, maupay nga aga. So, ano man an kuan yana, an doktor ha imo? Nag-ano na la hira, naghuhuman na la hira pagsalinit ha akon dugo. Diri man daw kuno ako mauoperahan. Oo, okay na la. Ano na la kuno, paghubag kuno han akon spleen, kuan na la kuno, pwede igpapahigop na la kuno, tutusokon man kuno ito dida taludtod. So, kumbaga kuan mga igsoon, ano, salamat sa Diyos. So, diri na la hiya, diri na hiya operahan, ipapatusok na la dida taludtod para matanggal adto nga kuan. Pagpahigop kuno han mga patay na dugo. Pero an imo leukemia, ano man, kumusta man an findings han siring han doktor? Nasiring man hi Doc na diri man kuno ako nag-leukemia kay Okay na la. Kuan kuno, waray man liwat ako pasa. Kuan gud la kuno, himubo na akon hemoglobin nga hin an akon dugo. An akon pula na dugo. Ano man, nasalinan ka na hin kuan, dugo? Ano imo? Oo, nasalinan na ako, nakausa, tapos niyan, sasalinan gihap ako. Kakadtuon pa man ni Wani an, ano. Ika, pira ka na, pira na ka bags an nahisalin ha imo nga dugo? Maduha. Duha na. So, mga igsoon, nakikita naton, ano, na improving na po it recovery yana ni Ate Patty. Kay an siya naton na pagkadi, medyo naka-oxygen hiya, tas an ikaduha, nahigda gud hiya. So, yana, nakikita naton nga malamrag na it pamahong-pahong yana ni Ate Patty, mga nakaka-smile na hiya. Hi Wani liwat didi, baga nalugdang na. Kumbaga, suoy, an mga lagod, nankuan na, nanlugdang na, kumbaga, suoy, ano. Medyo nabusag na, palito, ipapatawa talaga, di kay, adi, malain talaga it ginaabat niya na, ininilog ko na la ngani kay, adi, mabalik pa kami yana ha Samar gihap. So, mga igsoon, amo po it yana it aton na, it update po yana ni Ate Patty, asya ini nga medyo okay-okay na it iya. Kuan, an iya spleen, ihigop na la. Humubag man. Ano man, may-ada na ba kuan, na-reschedule it imo yana pag-uli? Waray pa. Waray pa. So, duha na kamo ka semana ngani, ano? Oo, waray pa kami schedule an pag-uli kay sasalinan pa man ako utro liwat. Kahuman niyan, masalinan ako niyan, sasalinan pa ako utro. Tapos kun ano, kuan, resulta, pwede kami niya igpabalhin ngadto ha Saint Paul's para han akon, kuan, spleen. Pagpahigop an mga patay kuno nga dugo. Tapos an leukemia, no, medyo diri, waray naman gud ano ka leukemia, no, kay Oo, nag-ano la kuno ako, naghimubo la an hemoglobin. Oo, pati an akon pula na dugo. Bali, an akon pula na dugo, ginkaon han akon spleen. Aw, spleen, busag. Nga hin an busag. White blood cells. So, ano, Patty, ano, an once, salamat gihapon, ano, nga gintatagan mo kini hin oras, ano, hin pag-interview hin gutiay la nga mga higayon kay apisar gud man liwat it aton yana kabisihan, pero adi gihapon kamo, gintatagan-tagan ak niyo hin oras gihapon. So, shout out po naton mga igsoon, ano, nga permanente nag-aabang han part 3 hini nga kanda Ate Patty. So, adi na po, medyo okay-okay na po yana it iya sitwasyon nga hin nakakalingkod-lingkod na, pero nakakalakat ka? Nakakalakat po ako. Oo. Kumbaga pag-CCR, naglulugaring ka, tutugwayan ka? Naglulugaring la ako. Okay na, ano, kumbaga, kun okay-okay na. Kumusta man it iyo dinhi pagkaon? Okay man ada? May-ada. May lagi, yap. Oo, kanina gintagan kami. Bilinan man kami ni Kapitana kuan, tinapay. Aw, kumanhi gihapon ni Kapitana? Opo. Aw, maupay na la. Magi kanina kay umuli hiya, kuno nga mauli kuno hiya nga temprano kay kuan daw, may bagyo. Kay kuan niya na didto aton. So, may hin-o ba, may-ada na ba nambulig ha iyo? Aside it pagkakanhi nga Kapitana, may-ada pa nambubulig ha iyo? Para gihapon it mga igsoon, kumita gihapon. Kuan, hi Mana Lerma, kumanhi. Adi na pa hira mag-ini ngadi kay lugitan nira Wani Boy, damo na, mga purak ngadto, damo na. Mga tumusan na, mga tumusan na iba. Tas si Ate Patty liwat, gusto mo na gud umuli liwat, ano? Gusto ko na gad po umuli. Karing la hira didto ha balay pangalayo. Hira tulo na akon nga anak. Iton mga igsoon, ano. So, salamat gihapon han aton mga viewers na nag-share, nag-comments, nag-like sa aton video from part 1 to part 2. Kay damo na mismo an kumadi, mismo hira Kapitana, hira kuan, hira Jeff Tan gihap naghatag han part 2, di ba? Damo na naghatag liwat ha aton. So, yana liwat mga igsoon, ihatag liwat naton an aton nalikom na kwarta han naglabay nga usa ka semana nga nag-PM kita, naghumangyo kita han aton mga igsoon na taga iba nga lugar, taga San Andres, nga adto ha ibang bansa yana. So, naghangyo kita nga kon may mahihimo, may bubulig gihapon ha iyo. So, may-ada gihapon ginhatag, nakalikom kita hin kwarta nga umabot hin 1,007,000. Balita. Nakalikom kita hin 7,500, mga igsoon. So, shout out po an mga naghatag, ano. So, may naghatag ha iyo, diri la ginpapasumad it ngaran in public. Pero classmate mo kuno hiya han high school ka once. Adto kuno hiya na Korea, di ko na la iyayakan hiya ha public, iyayakan ko na la niyan in private, ano. So, naghatag hiya hin 2,000 pesos. Hi Dirico Espadero, hi Mano Bibi, kan Nay Luli. Tay Agat. Tay Agat, naghatag hiya hin 4,000 pesos. Katulod-tulod. Tapos si Ma'am Sonia, naghatag kuno hiya hin, naghatag hiya hin 500 kay tungod gud man nga permanente giniilaw ka niya kay pagpipinta ka, si diri ka na kuno nangagdalos. Amo nga, ikaw kuno usa ka kuno nga active nga paragdalos sa iyo, ano. Tas hi Ma'am Matitson, an kan Kusi Boy nga ni kuan, asawa. Nasiring hiya, ihatag na la kuno ini kan Patty nga 500, kay amo la kuno niya tiya mayahatag. Tapos, an lastly, naghatag liwat hi Ili naman ni kani, nagkita kami kakulop, naghatag hiya hin 500. Ginpapahatag kuno ito ni David Mendoza, niya nga ni asawa. So, nakalikom kita hin 7,500. So, mga igsoon, damo nga salamat, ano, apisar naton yana, apisar naton yana ginaabat. May mag-uol, kumbaga, kagul-an na adi gud, ano, kay medyo may trangkaso kay na. Nag-jacket la kani kay diri kaya tak lawas. So, nakita na iyo, ano, mga igsoon, nga naka-receive hi Ate Patty hin kwarta. Pakita naton ha ira nga adi po. So, an ngatanan po nabulig, ginsha-shout out po naton. Ngan salamat po sa Diyos, mananatili sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailan-kailanman. So, Ate Patty, ano it im mayayakan ha aton mga igsoon nga bumulig? Nagpapasalamat po ako ha ira. Nga kunta, damo pa it blessings liwat na umabot ha ira. Tapos damo gihapon it ira mabuligan. Nagpasalamat ako ha aton Ginoo nga ada hiya nagbabantay ha amon. Sugad man la adto an bumulig ha amon. Damo nga salamat ha iyo nga tanan.